Mi ke pa tur hende duna un aplouso hopi grandi na nos kampionnan di Pinto kategoria 8 Baseball International Classic World Series ku a kaba di bira kampion invikto aya na Merka. Promé ku tur kos, tabata tin e parti di Skills Night aya na e evento ku tabata tin na Merka, kaminda ku e Sheriff Trinidad a sali ganador apsoluto den Fastest Runner. E Sheriff Trinidad a kore 12.1 sekònde den 32 mucha di diferente otro pais i islanan i a sali e ganador apsoluto. Un fuerte aplouso pa e Sheriff Trinidad. Lástimamente ku e no t'ei pasobra e mester a keda Merka segun mi, tòg? Pa motibu ku e ta sigui den su trayektoria pa lokual ta trata beisbòl. Durante di e Skills Night aki tambe den 32 mucha i di kuantu pais grandi i islanan ku a partisipá, nos tin nos propio Caleb Nor ku a sali di dos lugá den e Home Run Derby. Sigur ku Caleb lo tin un futuro bastante briante tambe komo beisbolista. Ta un mucha ku ta stima su deporte, tin hopi disiplina i ta sié e ta skucha bon na moda ke por siña bon. Caleb, bo ke bisa nos algu? Kon bo a sinti bo na Merka? Bon. Ta algu hopi grandi, 32 mucha a partisipá i Boneiru a bai ku e promé premio den Fastest Runner i tambe di dos premio den Home Run Derby. Rumannan, boso mester ta hopi orguyoso di nos muchanan. Tambe mi tin ku bisa ku nos tabata tin tres mucha tambe ku a bati e bala sak'é pafó di stadion aya na Merka, konektando home run pa asina yuda nan ekipo sali di porta grandi. Nos ta papiando un bia mas di Caleb Noor, ku tambe a bati e bala sak'é pafó. Nos ta papiando di Cristiano Gomez, ku tambe a saka e bala sak'é pafó, i tambe Austin Paula, ku tambe a bati e bala sak'é pafó. Esaki ta nos muchanan poderoso ku a sa di konektá home run durante di e partidonan aya na Merka. Nos ta super orguyoso di bosnan tambe. E promé partido nan a hunga kontra Royalton, Illinois, i nan a gana ku un skor di 13-0. Nan di dos partido nan a hunga kontra Mattoon, Illinois, i nan a gana 10-1. Nan di tres partido den e weganan regular e muchanan aki a gana Carbondale, ku tabata ta un tiki manera un challenge pasobra tabata, segun m'a komprondé, un di e ekiponan fuerte i nan a sa tòg di logra e viktoria ku 8-2 kontra Carbondale, Illinois. Ku e tres partidonan aki nan a logra pasa pa quarter final, ku m'a komprondé ku ta tin dos wega, ta tin un pre-quarter final, anto ku e quarter final mes e promé tabata kontra Centralia di Illinois tambe kaminda e muchanan aki a blankia nan. Ku nan a hunga kontra Marion, Illinois mes den nan kas, nan a suta nan 10-3. Presente awe na nòmber di gobièrnu, di parti di gobièrnu, nos ta super orguyoso, nos ta kontentu, nos bin ta traha duru den deporte, anto esaki ta nos frutanan ku awe ta karga bandera di Boneiru. No solamente nan ta saka kara di Boneiru, pero tambe deporte ta sano. Nan ta nos futuro bonerianonan, nan ta nos futuro ku ta bai karga. Anke mi ta wak nan ku un par di bling bling aki. Mustra mi nan, mustra nan, mustra nan. E e renchi, e renchi, e renchi kampion. Hopi great, hopi great. Nos gobièrnu den futuro, Indebon, deporte, finansia, edukashon. Dus deporte ta importante pa nos sigui invertí, sigui pa nan tin tur posibilidat.